Uno de los cambios que le hice al Alpine Extreme fue el piñón, porque al pedalear tenía un ruido extraño, como que si raspara algo. Pensé que eran los pedales, no eran, pensé que era la caja motor, tampoco era, funcionaba bien, pensé que era la masa, la mandé a engrasar, siguió el ruido, hasta que me decidí por cambiar el piñón por este Shimano básico, que es de 6 velocidades, era de 7 el anterior, es de 6 velocidades, lo compré, me costó 7.900 pesos y se lo cambié. Compré el extractor también, que hay que tener un extractor del piñón, vale 2.700 pesos el extractor. Así que se lo cambié y fuera ruido, nunca más sonó. Así que les aconsejo que si tienen un ruido al pedalear y no saben qué es el piñón. Cámbienlo. Es súper barato, no se van a demorar tanto en cambiarlo y no van a tener más ruido al pedalear.